מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף פ ז עמוד א'. לאמיר הייבן דף פ ו עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. די משנה זאגט מיר אזוי, בת ישראל שנישאת לכהן. א בת ישראל, אוודאי אין יעצטיגע מצב קען זי נישט עסן קיין תרומה, זי האט אבער חתונה געהאט מיט א כהן, איז די הלכה תאכל בתרומה. פון יעצט און ווייטער קען זי עסן תרומה, זי ווערט קנין כספו פונעם כהן, האט זי א הלכה זי מעג עסן תרומה. מת, וואס איז ווען דער כהן איז אבער געשטארבן, ולה הימנו בן, זי האט א קינד פונעם כהן, איז די הלכה ווייטער תאכל בתרומה, וויבאלד די תורה זאגט אונז, ויליד ביתו המה יאכלו בלחמו, יאכלו מיינט יאכילו, זיי קענען אויך צוגעבן עסן, פאר וועם דאס איז פאר די מאמע, און פאר דעם די מאמע, זי קען ווייטער עסן תרומה הגם דער כהן דערלעבט שוין נישט. איז יעצט געגאנגען די פרוי און זי גייט ווייטער מיט איר לעבן, נישאת ללוי, זי האט חתונה געהאט צו א לוי, זאגט מיר די משנה תאכל במעשר, די איינציגסטע זאך וואס זי קען נאך עסן יעצט איז נאר מעשר, זי האט יעצט פארלוירן וואס זי האט געהאט ביז יעצט, ביז יעצט האט זי טאקע געקענט עסן תרומה, און זי קען נישט יעצט זאגן okay איך האב טאקע חתונה געהאט צום לוי, אבער למעשה איך האב דאך קינדער פונעם כהן, אויב אזוי דעם כח ווייטער צו עסן תרומה דאס האב איך, און אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין. תאכל במעשר נאר דאס קען זי עסן. מת, יעצט איז די לוי אויך געשטארבן, אבער ולה הימנו בן, זי האט אבער קינדער פון אים, תאכל במעשר, איז ווייטער די איינציגסטע זאך וואס זי קען עסן איז נאר מעשר. פון די משנה דא איז משמע אז זי קען נאר עסן מעשר, אבער מעשר קען זי ווייל איר מאן איז דאך געווען א לוי, און זיי האבן דאך געהאט קינדער צוזאמען. און באמת דארף מען אויסברענגען אז דאס גייט נאר לפי שיטת ר' מאיר. ר' מאיר איז געווען דער וואס האט געזאגט אז די מינוט וואס דו ביסט א ישראל, דו מעגסט נישט עסן קיין מעשר. ווער מעג עסן מעשר? דאס איז נאר איינער וואס קומט פון שבט לוי. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, okay, דו האסט נאך אלץ א שייכות צו שבט לוי, און פאר דעם, היות טאקע דיין מאן לעבט שוין נישט, אבער דו האסט קינדער פון אים, תאכל במעשר, מעשר קענסטו ווייטער עסן. איז די פרוי אבער ווייטער געגאנגען און נישאת לישראל, זי האט חתונה געהאט צו א ישראל. זאגט מיר די משנה לא תאכל לא בתרומה ולא במעשר. יעצט וואס דו ביסט געגאנגען צו דיין דריטן מאן, ער איז אבער א ישראל, נעמט ער אוועק פון דיך דעם כח, אוודאי תרומה קענסטו נישט עסן, ווייל דאס האסטו שוין לאנג פארלוירן, דאס האט דיין לוי שוין אוועקגענומען פון דיך, אבער יעצט נאך מער ווי דאס, מעשר קענסטו אויך נישט עסן, ווייל דו ביסט אריבערגעגאנגען צום ישראל, ווייטער כשיטת ר' מאיר. מת, דער ישראל איז יעצט געשטארבן, ולה הימנו בן, זי האט אבער א קינד פון דעם ישראל, איז די הלכה לא תאכל לא בתרומה ולא במעשר, איז אין יעצטיגע מצב איז זי ווייטער נאך מחובר צו דעם ישראל, קען זי נישט זאגן, איך האב דאך געהאט א מאן א לוי, לאמיך כאטשיג עסן מעשר, איך האב דאך געהאט א מאן וואס איז געווען א כהן, איך האב קינדער פונעם כהן, לאמיך עסן תרומה. אויף דעם, די יעצטיגע מצב, היות דו האסט למעשה געהאט א קינד מיט דעם מאן, דער ישראל איז דאך דיין מאן, און פאר דעם אין די יעצטיגע מצב קענסטו נישט עסן נישט קיין תרומה און נישט קיין מעשר. יעצט אבער, מת בנה מישראל, פונעם דריטן מאן, זיינע קינדער זענען געשטארבן, און פאר דעם די connection וואס זי האט יעצט געהאט צום ישראל האט זי שוין מער נישט, איז פאלט זי צוריק מיט איין מדריגה, איז תאכל במעשר. קוק איך זי יעצט אן, okay, מיטן ישראל האסטו מער נישט קיין שייכות, ער אליינס לעבט דאך שוין נישט, זיינע קינדער לעבן שוין נישט, ביסטו יעצט צוריקגעפאלן צום מיטלערע מאן, צום איז צום לוי. אה, די לוי, ווי ביסטו מחובר צו אים ווייל ענק האבן געהאט קינדער, איז ביסטו יעצט אונטער זיין השפעה, און פאר די מעשר קענסטו יעצט ווייטער עסן. מת בנה מלוי, וואס איז ווען דער מיטלערע קינד ער איז יעצט אויך געשטארבן, און יעצט די איינציגסטע קינד וואס זי האט נאך איז פונעם כהן, פאלט זי צוריק צום כהן און פאר דעם תאכל בתרומה, קען זי יעצט עסן תרומה. מת בנה מכהן, וואס איז ווען די ערשטע קינדער זיי זענען אויך געשטארבן, און יעצט איז זי אויפן וועלט זי האט אלעס פארלוירן, דריי מענער האט זי פארלוירן, דריי מאל סעט קינדער האט זי פארלוירן, זי פאלט יעצט צוריק צו וואס? וויל זי זאגן קוק אהער, למעשה מיין לעצטע מאן איז געווען א כהן, למעשה איך האב געהאט קינדער מיט אים, אויב אזוי לכאורה בלייב איך אויף די מדריגה, אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, מת בנה מכהן, לא תאכל, לא בתרומה ולא במעשר. יעצט פאלט זי צוריק צו איר ארגינעלע state, זי פאלט צוריק צו איר מצב פון זיין א ישראל, און פאר דעם קען זי שוין גארנישט מער עסן, לא תאכל לא בתרומה ולא במעשר. ברענגט די משנה יעצט נאכאמאל א ענליכע פאל. ביז יעצט האבן מיר אלעס גערעדט פון א בת ישראל וואס זי האט זיך אויפגעארבעט און צוריק אראפגעפאלן. און יעצט גייען מיר דא צו א נייע מדריגה. ווען איך האב דא א בת כהן שנישאת לישראל. די בת כהן, ווילאנג זי האט נאכנישט חתונה געהאט, אוודאי האט זי געקענט עסן תרומה. זי האט אבער חתונה געהאט צו א ישראל, די מינוט וואס זי האט חתונה צו אים, מעג זי שוין מער נישט עסן. איז די הלכה אוודאי לא תאכל בתרומה, אין די יעצטיגע מצב קען זי נישט עסן. און מ'לערנט עס אויס פונעם פסוק, די תורה זאגט אונז די בת כהן, ווען זי גייט זיין אן אלמנה, זי גייט זיין א גרושה, און דעמאלס נאכדעם זי פאלט צוריק צו איר טאטנ'ס שטוב, אה, יעצט קען זי צוריק אנהייבן צו עסן. פארשטיי איך אבער ווילאנג זי איז געווען א פרוי וואס האט חתונה געהאט, זי איז נישט געווען אונטערן טאטן, ווייל זי האט חתונה געהאט צו וועם? אוודאי נישט צו קיין כהן, נאר זי האט חתונה געהאט צו א ישראל, האט זי פארלוירן דעם כח פון עסן תרומה. מת, יעצט די ישראל איר מאן איז געשטארבן, מאכט זי זיך א חשבון okay, יעצט בין איך אלמנה, לכאורה איך פאל צוריק צו מיין טאטנ'ס שטוב, לאמיך גיין צוריק עסן תרומה. אבער וויבאלד ולה הימנו בן, זי האט אבער א קינד געהאט מיטן ישראל, איז להלכה לא תאכל בתרומה, אין די יעצטיגע פאל קען זי נישט עסן קיין תרומה, די תורה זאגט עס דווקא וזרע אין לה, זי האט דאך אבער יא קינדער, קען איך זי נישט זאגן אה, דו ביסט דאך א בת כהן, דו פאלסט צוריק, ניין, וויבאלד דו האסט געהאט קינדער מיטן ישראל, פאלסטו אריין אין די קעטעגארי וואס אין די יעצטיגע מצב מעגסטו נישט עסן קיין תרומה. נישאת ללוי, איז דער בת כהן, נאכדעם וואס זי האט פארלוירן די ישראל, איז זי געגאנגען זי האט מחליט געווען זי גייט חתונה האבן צו א לוי, איז תאכל במעשר, ווייטער לפי שיטת ר' מאיר, יעצט זי האט חתונה געהאט מיט א לוי, אה, ער געבט איר א נייע כח, פון יעצט און ווייטער קען זי אנהייבן צו עסן מעשר. מת, דער לוי איז אבער געשטארבן, אבער ולה הימנו בן, זי האט אבער קינדער געהאט מיטן לוי, איז תאכל במעשר, אוודאי יעצט קען זי עסן מעשר, די קינד האלט זי אויף דער מדריגה, און אזוי ווי א כהן'ס קינד האלט די פרוי אויפן מדריגה פון א כהן, איז דא די זעלבע זאך, די קינד פונעם לוי האלט זי אויף א מדריגה פונעם לוי, און קען זי עסן מעשר. נישאת לכהן, נאכדעם וואס זי האט פארלוירן דעם לוי, איז זי מחליט, איך גיי חתונה האבן צו א כהן, נישאת לכהן, זי האט יעצט חתונה געהאט צום כהן, תאכל בתרומה, יעצט פאר אים קען זי עסן תרומה, זי ווערט קונה כספו פון איר נייע מאן. איי זי האט קינדער פון א ישראל, קינדער פון א לוי, זי האט שוין חתונה געהאט צוויי מאל פארדעם, דאס שטערט מיר נישט, אין די יעצטיגע מצב ביסטו קונה כספו פונעם כהן, געזונטהייט קענסטו עסן תרומה. מת, ווען די כהן איז יעצט געשטארבן אבער ולה הימנו בן, זי האט אבער א קינד פון אים, תאכל בתרומה, ווייטער קען זי גיין ווייטער עסן תרומה ווייל די קינד איז איר connection צום כהן. יעצט מ'קען דא צוצייכענען, ווען מ'רעדט דא אז זי האט געהאט א קינד, ווייל די לשון המשנה איז אייביג מת ולה הימנו בן, די בן מיינט נישט דווקא צו זאגן ס'איז א זון, און ס'מוז נישט זיין די זון אליינס, לאמיר זאגן זי האט קינדער, זי האט אייניקלעך, איר קינד איז שוין געשטארבן, נאר זי האט א אייניקל פון אים, זי האט א איר אייניקל, אפילו די איר אייניקל, די קינדער, הייסט די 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 קומענדיגע דורות זענען שוין נישט קיין כהנים בכלל, ס'מאכט נישט אויס. ווילאנג זי צוזאמען מיטן כהן זיי האבן געהאט זרע, מיינט דאס זי איר connection צום כהן איז דא, און פון דעם ווייטער קען זי עסן תרומה. יעצט שטייט זי אין א מצב וואס זי מאכט זיך א חשבון, איך בין טאקע א בת כהן, אבער איך האב דאך שוין געהאט דא דריי זיווגים, מיין ערשטע איז געווען א ישראל, איך האב געהאט א קינד, מיין צווייטע איז געווען א לוי, איך האב געהאט א קינד, יעצט בין איך צוריק געקומען צום כהן, איך האב געהאט א קינד, אה, איך בין safe, מיין כהן, ער איז טאקע געשטארבן מאכט נישט אויס, איך האב קינדער פונעם כהן, איך בין okay, איך קען ווייטער עסן תרומה. וואס איז אבער יעצט, מת בנה מכהן, די קינד וואס זי געהאט צוזאמען מיטן כהן ער איז געשטארבן, מאכט זי זיך א חשבון okay וואס גייט מיר דאס אן, איך בין דאך אליינס א בת ישראל. און אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, לא תאכל בתרומה. אין די יעצטיגע מצב פאלט זי צוריק אראפ צו די מדריגה פונעם לוי, דיין connection צום כהן לאמיר דאס רופן אויף דעם מהלך, הגם ס'דא עטליכע מהלכים ווי מ'לערנט עס, אבער לאמיר עס אנקוקן אויף דעם מהלך, דיין connection צום כהן איז מער נישט דא, איז די פאקט וואס דו ביסט א בת כהן דאס העלפט דיר נישט, ווייל למעשה די נעקסטע קומט צוריק ארויף, ווער איז געווען דער מיטלערע מאן? א לוי! אה, אויב אזוי ביסטו יעצט מחובר צו אים דורכן קינד וואס דו האסט געהאט מיטן לוי. נאר מת בנה מלוי, ווען יעצט די קינד וואס זי געהאט מיטן לוי לעבט שוין אויך נישט, איז ווייטער לא תאכל במעשר, שיטת ר' מאיר, דו ביסט מער נישט connected צום לוי, דו פאלסט יעצט צוריק צו דעם נעקסטן מאן, וואס ער איז דאך געווען א ישראל, א ישראל לפי ר' מאיר קען נישט עסן קיין מעשר, זאגט מיר די משנה לא תאכל במעשר. מת בנה מישראל, יעצט אבער האט זי פארלוירן דאס קינד אויכעט, און זי בלייבט שוין בכלל נישט קיין קינדער מער, נישט פונעם כהן דער לעבט שוין נישט, נישט די קינד פונעם כהן, נישט די לוי, נישט דאס קינד פונעם לוי, נישט די ישראל, נישט די קינד פונעם ישראל לעבט. יעצט פאלט זי צוריק צו וואס? זאגט מיר די משנה, מת בנה מישראל, דעמאלס חוזרת לבית אביה, יעצט פאלט זי צוריק, זי איז דאך א בת כהן פארט, און גארנישט איז זי נישט מכוון נישט צו קיינעם נישט, פאלט זי יעצט צוריק צו איר טאטנ'ס שטוב, ועל זה נאמר אויף דעם שטייט די פסוק, ושבה אל בית אביה כי נראה מלחם אביה תאכל. וואס דעם פסוק נאך אסאך ברענגען יעצט, וואס פון דארט לערן איך אז יעדעס מאל די פרוי, זי האט אפגעלאזט איר מאן נאך דעם וואס זי האט זיך גע'גט, אדער זי איז געווארן א אלמנה, ושבה אל בית אביה, יעצט גייט זי צוריק צו איר טאטנ'ס שטוב, כי נראה מלחם אביה תאכל, און ווייטער קען זי יעצט גיין עסן דארטן תרומה. זאגט די הייליגע גמרא, לאמיר א מינוט נעמען דעם ערשטן פאל וואס מען האט דא געהאט אין די משנה. מען האט אנגעהויבן מיט א פאל פון א אשת כהן. דאס הייסט, זי אליינס איז א בת ישראל, זי האט חתונה געהאט מיט א כהן, מיטן כהן האבן זיי געהאט קינדער צוזאמען, זאג איך פאר די פרוי דו ביסט פיין, אין די יעצטיגע מצב, הגם דער כהן לעבט שוין נישט, אבער דו האסט געהאט קינדער מיט אים מעגסטו עסן תרומה. און יעצט האט מען געזאגט איז זי געגאנגען ווייטער, זי האט אבער חתונה געהאט צו א לוי, אופס, תרומה מעגסט שוין מער נישט עסן ווייל דו ביסט מחובר יעצט צו א לוי. דער לוי האט אויך געהאט קינדער, יעצט דו ביסט stuck מיט דעם לוי. און יעצט לאמיר צוריק גיין מיט דער מעשה, מת בנה מלוי, האב איך יעצט געזאגט, אז ווען לאמיר זאגן די קינדער פונעם לוי זיי לעבן שוין נישט, פאלט זי יעצט צוריק צום פריערדיגן מאן, פאלט זי יעצט צוריק צום כהן, און פאר דעם האט מען געזאגט, תאכל בתרומה, יעצט קען זי ווייטער גיין עסן תרומה. אויף דעם זאגט די גמרא, דהדרא דהדרא אכלה משום בנה מנלן. דו זאגסט מיר יעצט אזא אזא סארט מעשה. די פרוי ווי לאנג איר מאן האט געלעבט, דאס קען איך דערהערן, יא, דו מעגסט עסן תרומה. אה, די כהן איז געשטארבן, okay, אבער דו האסט קינדער פון אים, so אלעס איז פיין, דו קענסט ווייטער עסן תרומה. זי איז אבער געגאנגען צו א צווייטן מאן, זאג איך ניין, רעבעצן, פון יעצט און ווייטער מער נישטא קיין תרומה פאר דיך. נאך מער ווי דאס, זי געהאט א קינד מיטן לוי, תרומה פאר דיך פארגעס. נאר די מינוט אבער יעצט וואס דער לוי איז שוין נישט דא, די קינדער פון דעם לוי זענען שוין נישט דא, פאלט זי צוריק און אויף איינמאל קען זי צוריק אנהייבן. ווי זעה איך אזא סארט זאך אז זי גייט צוריק? דאס הייסט איך קען פארשטיין אז ווען דער מאן איז געשטארבן אבער דער מאן האט איבערגעלאזט קינדער, זאגט מיר די תורה אז ויליד ביתו המה יאכלו יאכלו זיי געבן פאר די מאמע צו עסן, דאס הער איך, דאס ווייס איך. so איך מוז נישט האבן דעם כהן ער זאל דא זיין כדי זי זאל קענען עסן. דאס איז אמת. אבער א פרוי וואס האט געהאט א שטיק צייט וואס זי האט נישט געמעגט עסן, אויף אזוי ווייט ווייל זי איז שוין געווען מחובר צו א לוי, און יעצט אויף איינמאל זיי איז נישטא פאלט זי צוריק, און אויף איינמאל קען איך יא צוריק עסן. ווי איז דאס געהערט געווארן? ווי נאך זעה איך אזא סארט זאך? איז אמר רב אבא אמר רב, זאגט רב אבא אמר רב, בת ובת. ס'איז דא א פסוק פאר דעם. די תורה זאגט אונז, ובת כהן כי תהיה אלמנה וגרושה. דארטן רעדט די תורה אויך פון פרויען וואס זיי זענען געווען א מצב וואס זיי האבן געמעגט עסן תרומה, וואס זענען געוואוינט ביי זייער טאטע אינדערהיים. זיי האבן חתונה געהאט, זיי האבן שוין מער נישט געמעגט. דער מאן איז געשטארבן, דער מאן האט זי גע'גט, אופס, זי פאלט צוריק, און אויף איינמאל יעצט מעג זי יא. און די תורה נוצט דארטן א עקסטערע ו', די תורה זאגט ובת. הייסט די תורה וויל דיר זאגן, איך לייג דא צו נאך איינעם. ווער לייג איך דא נאך צו? תירוץ איז די פרוי וואס אונז רעדן מיר. דאס זאגט מיר די תורה ובת, איך וויל דיר מרבה זיין, ס'איז דא נאך א פרוי וואס האט די זעלבע זאך, אז זי גייט אוועק, זי האט א שטיק צייט וואס זי קען נישט עסן, פארוואס ווייל זי האט חתונה געהאט יעצט מיט א לוי, לאזט זי אבער אפ די גאנצע קשר צום לוי, ובת, זי איז אויכעט א פרוי וואס גייט יעצט צוריק, און זי קען גיין עסן תרומה. און אויף דעם קלערט די גמרא כמאן כרבי עקיבא דדריש ו', דאס גייט נאר לפי רבי עקיבא וואס ער האט געהאלטן מיט דרש'ן די ו' אליינס, ווי אונז ווייסן מיר סנהדרין האט מען שוין געהאט די מחלוקת, רבי עקיבא מיט רבנן, דאס הייסט די גאנצע מהלך גייט נאר לפי רבי עקיבא, און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אפילו תימא רבנן, כולה ובת קרא יתירא היא. באמת, איך האב א צווייטע וועג וואס איך קען עס אויך לערנען, ווייל די תורה זאגט אונז ובת כהן. די גאנצע ווערטער פון די בת כהן פעלט נישט אויס. ווייל א פסוק פארדעם רעדט מען דארטן ובת כהן כי תהיה לאיש זר. איין פסוק פארדעם. ווען די תורה זאגט דארטן א פסוק פארדעם ובת כהן כי תהיה לאיש זר, ווייס איך יעצט מען רעדט פון א בת כהן. ווייטער קומסטו מיר נאך א פסוק ובת כהן כי תהיה אלמנה וגרושה. וואס זאגסטו מיר נאכמאל איבער די ווערטער ובת כהן? וואלסט געקענט זאגן אי אדער וכי תהיה. וכי תהיה אלמנה. פון וועם? פון די פרוי וואס מען רעדט אין די פריערדיגע פסוק. so די ווערטער בת כהן זענען איבריג. so די פאקט וואס די תורה לייגט מיר צו איר בת כהן, זאגט מיר די תורה ס'איז דא נאך א פרוי וואס זי גייט אויכעט צוריק צו איר פריערדיגע מצב. זי האט געהאט א שטיק צייט וואס זי האט נישט געמעגט עסן תרומה. אה דו ווייסט ווייל זי האט חתונה געהאט מיט א לוי. און אויף אזוי ווייט געווען מקושר צום לוי אז זי האט אפילו געהאט א זון מיטן לוי. אבער זי גייען אויך צוריק גיין. זי איז אויך א פרוי וואס חוזרת צו איר פריערדיגע מצב און זי מעג עסן תרומה. ווי ווייס איך דאס? אדער ווייל די עקסטער ו' אדער פון די עקסטער ווערטער איר בת כהן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אזוי, כשהיא חוזרת, חוזרת לתרומה. דאס הייסט אזוי, אונז האבן דא גערעדט פון א פסוק וואס די פסוק זאגט אונז ובת כהן כי תהיה לאיש, כי תהיה אלמנה וגרושה. פאר מיר צוריק גיין צו אונזערע מעשה פון א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט מיט א צווייטן און יעצט גייט צוריק, לאמיר דא א מינוט ברענגען א מהלכה וואס איז נוגע צו דעם פסוק. איך האב דא א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט מיט א מאן, דער מאן האט זי אפגעלאזט, ער האט זי געגעבן א גט. צו דער מאן איז געשטארבן. וואס געשעהט יעצט? וזרע אין לה, זי האט נישט געהאט קיין קינדער מיט יענעם, ושבה אל בית אביה, כנראה זי גייט יעצט צוריק צו איר טאטן אין שטוב, און דארטן קען זי עסן תרומה. זאגט מיר די ברייתא, הגם איך האב יעצט געזאגט אז די פרוי זי גייט טאקע צוריק צו טאטן אין שטוב, און איך האב דיר געזאגט זי מעג עסן תרומה דארטן, די הלכה איז אבער, כשהיא חוזרת חוזרת לתרומה, ואינה חוזרת לחזה ושוק. חזה ושוק, וואס דו באקומסט פון א קדשים קלים, וואס דו באקומסט פון א שלמים, דאס האט זי נישט קיין היתר. הגם איך זאג יא זי גייט צוריק צום טאטן שטוב, נישט פאר יעדע זאך. פאר תרומה יא, פאר מדריגה אביסל העכער ווי חזה ושוק, דאס מעג זי נישט עסן. און אמר רב חסדא אמר רב הונא בר שילא מאי קרא? זאגסט מיר א אינטערעסאנטע זאך, אז זי האט דאך א דין ווי צוריק א בת כהן, אבער נאר אויף האלבוועגס אויף תרומה יא אבער נישט אויף חזה ושוק, פון ווי נעמסטו דאס? און אויף דעם זאגט רבינא בר שילא וואס די פסוק זאגט אזוי, די פסוק זאגט אונז, היא בתרומת הקדשים לא תאכל, ווי רשי ברענגט שוין ארויס, הגם באמת פונעם פסוק איז משמע ובת כהן כי תהיה לאיש זר, מיינט עס פשוט צו זאגן א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט צו א פרעמדע מאן, היא בתרומת הקדשים לא תאכל, פון יעצט און ווייטער, דו ביסט אויס, תרומה האט שוין גארנישט מיט דיך איינגעלייגט. ווי רשי ווייזט שוין אויף, און ס'איז א גמרא וואס אונז האבן שוין געהאט דערלערנט, אז ס'קען נישט זיין דאס איז פשט ווייל אונז ווייסן דאך אז א פרוי גייט יא צוריק צו איר טאטנ'ס שטוב. אלא מאי די גאנצע בת כהן כי תהיה לאיש זר רעדט זיך דא פון א פרוי וואס האט חתונה געהאט מיט א מאן וואס איז פסול לה. לאמיר זאגן זי האט חתונה געהאט מיט א ממזר. און אויף דעם זאגט מען די פסוק היא בתרומת הקדשים לא תאכל. יעצט באמת דאס גאנצע ווארט היא בתרומת פעלט נישט אויס. אז די פסוק וויל מיר זאגן זי קען נישט עסן קיין תרומה, וואלט די פסוק געדארפט זאגן ובת כהן כי תהיה לאיש זר, היא בקדשים לא תאכל. קדשים מיינט נישט קדשים מיינט צו זאגן יעדע הייליגע זאך, ווי תרומה. אז די תורה לייגט מיר צו עקסטערע ווארט היא בתרומת הקדשים, וואס די ווארט תרומה? כ'ווייס נישט וואס דאס מיינט צו זאגן. אז זי קען נישט עסן תרומה איז אוודאי העכערע זאך ווי דאס קען זי נישט עסן. so וואס ליגט דא די עקסטערע ווארט בתרומת הקדשים? די תרומה, זאגט איר זאלסטו וויסן, ס'איז דא אמאל א פרוי וואס דווקא בתרומת, וואס מיינט תרומת יעצט? קודש, א מדריגה העכער ווי קדשים, ווי למשל חזה ושוק, דאס קען זי נישט עסן. און פון וועם רעד איך? איך רעד פון די פרויען וואס איך וועל דיר דערמאנען אינעם נעקסטן פסוק. ווער שטייט די נעקסטע פסוק? די אלמנה און גרושה. איז דאס כאילו די פסוק זאגט מיר, ס'איז דא א פרוי וואס קען גארנישט עסן לעולם ועד. ס'איז דא א פרוי וואס קען נישט עסן בתרומת. וואס מיינט דאס? קדשים קען זי נישט עסן. אבער אנדערע זאכן קען זי יא עסן. וואס קען זי יא עסן? דאס איז תרומה, דאס קען זי יא עסן. און פאר דעם זאג איך דיר, א יעדע פרוי וואס זי איז אין א מצב פון אלמנה אדער גרושה, וואס דאס איז די קומענדיגע פסוק דארטן, זאגט מיר די תורה, זי קען יא עסן תרומה, זי גייט צוריק, אבער איין זאך קען זי נישט עסן, און דאס איז די קדשים, דאס איז די חזה ושוק וואס זי קען נישט עסן. און פאר דעם האט די תורה לייגט מיר צו דאס ווארט בתרומות וואס איז איבריג, במורם מן הקדשים לא תאכל, זאגט מיר די תורה, די זאך וואס דו האסט ארויסגענומען פון דארטן, וואס מיינט, די זאך וואס דו האסט תורם געווען פון דארטן, וואס, די חזה ושוק, דאס קען זי נישט עסן. רב נחמן אמר רבה בר אבוה, א צווייטן מהלך, און ער זאגט, דו ווילסט וויסן פון וואו ווייס איך אז תרומה מעג די אלמנה גרושה יא עסן ווען זי קומט צוריק צו טאטן שטוב, אבער חזה ושוק מעג זי נישט עסן, אמר רבה בר אבוה, איך לערן עס פון א צווייטן פסוק, ווייל די פסוק זאגט אונז מלחם. די פסוק זאגט אונז ווי גייט זי צוריק, ושבה אל בית אביה כנעוריה, און דעמאלס מלחם אביה תאכל, פון, אה, דאס הייסט נישט יעדעס, פון עפעס מעג זי עסן. און לחם מיינט נישט דווקא ברויט, לחם ווי רשי ברענגט שוין א ראיה פון א אנדערע פסוק, מיינט זאגן יעדע עסגעצייג, דאס מעג זי עסן. אבער די תורה זאגט מיר דאך עפעס מי, פשט עפעס נישט. פרט לחזה ושוק, זאג איך דא איז דא עפעס א מדריגה העכער, וואס איז מדריגה העכער ווי סתם געגעסן? קדשים. און פאר דעם זאג איך דיר חזה ושוק, דאס איז א זאך וואס זי טאר נישט עסן. מתקיף לה רמי בר חמא, פרעגט רמי בר חמא, דו האסט מיר יעצט געזאגט מלחם, קום מיר אויסצושפארן, חזה ושוק דאס מעג זי נישט עסן. און אויף דעם אפשר, אימא פרט להפרת נדרים. ווער זאגט דיך דאס וואס די פסוק וויל דא אויסלערנען, אז ס'דא זאכן וואס זי מעג יא עסן ווען זי קומט צוריק צו טאטנ'ס שטוב, און ס'דא זאכן וואס זי מעג נישט עסן. אפשר זאגסטו מיר א צווייטע זאך אינגאנצן. איך זאג דיר פאר, דו ביסט יעצט געווארן א אלמנה, דו ביסט געווארן א גרושה, דו גייסט צוריק צו דיין טאטנ'ס שטוב, אלעס גייט צוריק ווי פריער, פארגעס אז דו האסט חתונה געהאט. אבער מלחם איין זאך וואס דארטן connect סט דיך נישט צוריק צו דיין טאטן, לגבי וואס? הפרת נדרים. מיר ווייסן אז א יעדע טאטע ווען האט א נערה קען ער גיין מפר זיין אירע נדרים, און דאס זאגט די תורה ניין דו קענסט עס נישט טון. איז פרעג איך דיר רב נחמן דו האסט גענוצט דעם פסוק צו זאגן מ'לערנט ארויס פון די חזה ושוק, ווער זאגט? אפשר דאס פרט להפרת נדרים? אמר רבא אויף דעם זאגט רבא ניין, כבר פסקה תנא דבי רבי ישמעאל, אויף דעם דארף איך שוין האבן דעם פסוק, תנא דבי רבי ישמעאל אונז האבן דאס שוין געלערנט פון א צווייטן מהלך. דתנא דבי רבי ישמעאל, אין פסוק שטייט ונדר אלמנה וגרושה, פסוק ענדיגט צו יקום עליה, וואס לכאו' די תורה זאגט מיר דא ונדר אלמנה וגרושה, א נדר וואס א אלמנה האט געמאכט צו א גרושה געמאכט, כל אשר אסרה על נפשה יקום עליה, זי דארף האלטן אלעס ווי זי האט עס גענומען אויף זיך, זי האט געמאכט א נדר, פיין, דו האסט דיך גע'אסר'ט כך וכך, פון יעצט און ווייטער איז דאס טאקע אסור. אבער לכאורה מה תלמוד לומר, קלערט מען דארט אין בית מדרש, וואס לערנט מען אויס די פסוק? אה, דו האסט געמאכט א נדר דארפסט האלטן? נו אוודאי, יעדער ווייסט דאס. וואס טוישט זיך ווייל זי איז א אלמנה ווייל זי איז א גרושה וואס טוישט זיך דא ביי זי? און פאר דעם זאגט ער והלא מצוה מכלל אב און מצוה מכלל בעל, נאך מער ווי דאס וועל איך דיר ארויסברענגען, ווען זי איז א אלמנה, ווען זי איז א גרושה, אונטער וועם ווילסטו אז זי זאל קענען זאגן, איך דארף נישט האלטן מיין נדר, ווייל יענער קען עס מיר מתיר זיין, צו יענער קען עס מיר מפר זיין, ווי אזוי פונקטליך ווילסטו דאס גיין מאכן? לאמיר אריינקלערן. אה, ווילסטו גיין צום מאן? מיין לעבן, איך האב דא געמאכט א זאך און איך וויל עס באמת נישט האבן. וואס? אבער זי איז דאך אלמנה. זי איז דאך א גרושה, זי האט שוין מער נישט קיין שייכות נישט צום מאן. צו וועם וויל זי גיין? צום טאטן? זי האט נישט קיין שייכות, זי איז א פרוי וואס האט חתונה געהאט. so זי איז שוין אוועק פונעם טאטן. so ס'איז פשוט די תורה זאגט מיר, okay, רעבעצן, איך האב נישט קיין עצה פאר דיך. נישט צום מאן קענסטו לויפן, נישט צום טאטן קענסטו לויפן, ביסטו כרך מכאן וכרך מכאן, מוזטו האלטן דיינע ווערטער. און וואס זאגט מיר דא די תורה? אלא נאר דרשנ'ט אזוי. הרי שמסר האב לשליחי הבעל, ווען איך זאל האבן דא א פרוי וואס איז א מאורסת, זי איז א נערה, זי איז א מאורסת, זי גייט יעצט צום שידוך, מען גייט יעצט עכטיג חתונה האבן, מען גייט יעצט צו די חופה, שיקט דעם טאטע, זי איז נאך געווען א מאורסת ביז יעצט, דא שליחי בעל, נעמט זי און ברענגט זי צום מאן, יעצט מען זאל גיין מאכן א חופה. או שמסרו שליחי אב לשליחי בעל, אז די זעלבע זאך, די טאטע, די שליח פונעם טאטן, נעם יעצט די מיידל, געבט זי איבער צו די שליחים פונעם מאן, מען גייט יעצט חתונה האבן. ונתארמלה ונתגרשה בדרך, וואס איז אבער געשען איז, זי איז קיינמאל נישט אנגעקומען צום מאן, ווייל אדער זי, פארוואס אדער ווייל ער איז געשטארבן, אדער דער מאן האט זי גלייך געגעבן א גט די חתן איז נישט געווען אינטערעסירט אין זי. היאך אני קורא בה בית אביה של זו, או בית בעלה של זו. קוק איך עס אן די פרוי, ווי שטיי איך מיט זי? פון איין זייט די טאטע האט זי שוין איבערגעגעבן צו די שלוחים, איז לכאו' האט ער איבערגעגעבן זיין כח איך געב עס איבער פאר די מאן, פון די אנדערע זייט די מאן האט זי קיינמאל נישט אריין גענומען, ווייל אז זי איז געשטארבן צו ער האט זי גע'גט, און אויב אזוי חופה איז נישט געווען דא, אונטער וועם איז זי יעצט? אונטער די מאן צו אונטערן טאטן? אלא לומר לך, נאר וואס, דיר צו זאגן, כיוון שיצאה שעה אחת מרשות האב, שוב אינו יכול להפר. איז די פסוק וויל מיר רעדן אויף אזא סארט פאל, וואס די פסוק זאגט מיר, ונדר אלמנה וגרושה, וועלכע סארט אלמנה וגרושה? די פרוי וואס מ'האט שוין האלבוועגס ארויסגעשיקט, און דו וואלסט יעצט אפשר געמיינט, ווי זיצט די פרוי? אפשר קען זי זאגן, okay, זי איז דאך פונעם טאטן, ווייל למעשה זי האט נאכנישט חתונה געהאט. אפשר איז זי נאך א חלק פונעם מאן, ווייל למעשה ער האט זי שוין אריינגענומען צו זיין שלוחים. און אויב אזוי קען איך אפשר זאגן, okay, איך האב אפשר יא א וועג וואס איך קען מסדר זיין די פרוי. אפשר קען איך זאגן זי באלאנגט צום טאטן, אדער ניין איך קען זאגן זי באלאנגט צום מאן. און אויף דעם זאגט מיר די תורה, ניין. ונדר אלמנה וגרושה, וועלכע סארט, די סארט פרוי וואס איז געווען אונטערוועגנס יעצט, כל אשר אמרה נפשי יקום עליה, קיינער האט מער נישט קיין כח אויף זי, נישט דער מאן האט קיין כח אויף זי, און נישט דער נישט דער טאטע האט א כח אויף זי. און פאר דעם איז דאס מיר זייער קלאר מהלך אין דעם פאל וואס זי איז שוין אויפן וועג דא געווען און נאר האלבוועגס איבערגעגעבן, זאגט מיר שוין די תורה, טאטע לעבן דו האסט מער נישט קיין שייכות נישט צו דיין טאכטער, איז אוודאי זאגט מיר די תורה נישט דא מלחם, זי גייט יעצט עסן קען זי, אבער מפר זיין טאטע דו קענסט עס נישט טון, ווען מען רעדט דא פון א פרוי וואס איז טאקע געווען א אלמנה, טאקע געווען א גרושה, שוין געהעריג חתונה געהאט. אלא מאי ווען די תורה זאגט מיר מלחם אביה מיינט די תורה מיר צו זאגן ס'איז דא זאכן וואס זי קען עסן, און דאס איז די תרומה וואס זי מעג עסן, אבער מלחם איין זאך קען זי נישט, וואס איז? א זאך וואס איז העכערע מדריגה, וועלכע העכערע מדריגה? דאס איז די חזה ושוק, חזה ושוק דאס קען זי נישט עסן. רב ספרא אמר רב ספרא קומט מיט נאך א מהלך, און ער זאגט, אונז האבן דא מחלק געווען, ווי ווייס איך אז א פרוי וואס תרומה, זי קומט יעצט צוריק, דאס הייסט זי האט זיך גע'גט, זי האט פארלוירן איר מאן, גייט זי צוריק צו איר טאטן שטוב, קען זי עסן תרומה אבער נישט חזה ושוק, זאגט רב ספרא איך האב א צווייטן מהלך, אויך פון דעם פסוק, ווייל די תורה זאגט אונז מלחם אביה תאכל, קען איך מדייק זיין דאס ווארט לחם ולא בשר, די גאנצע ווארט מלחם, פארוואס דארף די תורה מיר געבן א משל פון עפעס א געוויסע זאך, נאר די תורה וויל דיר געבן א משל מלחם, וואס איז למשל דגן, וואס אויף דעם איז דא א חיוב צו געבן תרומה מדאורייתא, און אויף דעם זאגט מיר די תורה דאס קען זי עסן. איך ברענג דיר דווקא צו זאגן מלחם ווייל ס'דא א צווייטע זאך וואס זי קען נישט עסן. דו ווייסט וואס זי קען נישט עסן? דאס איז בשר. חזה ושוק וואס זי באקומט פון קרבנות. די טאטע וויל זי דאס יעצט געבן. דאס קען ער זי נישט געבן, און דאס מעג זי נישט געבן. האסטו נאך א מהלך ווי ווייס איך אז די גרושה די אלמנה זי גייט צוריק צום טאטן, תרומה קען זי עסן, חזה ושוק דאס קען זי נישט עסן. רב פפא אמר רב פפא געבט נאך א מהלך, מלחם אביה תאכל, די תורה זאגט אונז מלחם אביה תאכל, לחם הקנוי לאביה, דווקא א זאך וואס באלאנגט צו איר טאטן, דווקא די איין תרומה וואס איז דאס איז פון די מעש פון די מתנות כהונה וואס די כהן האט באקומען, ס'איז זיינס, ס'איז זיין געלט ער קען מאכן מיט דעם וואס ער וויל, דווקא דאס דאס מעג זי עסן, אבער פרט לחזה ושוק דמשולחן גבוה קא זכו, אויסצושפארן אבער חזה ושוק וואס דאס איז נישט דעם טאטנ'ס, דאס איז שיריים וואס מ'האט געדארפט ארויפלייגן אויפן מזבח, וואס די תורה זאגט אונז, לייג נישט אלעס ארויף, חזה ושוק לייג מיר נישט ארויף, דאס געב א מתנה צום כהן. דאס איז מיין פריוואטע זאך וואס דער רבונו של עולם זאגט, דאס איז פאר די כהן. ס'איז זאכן וואס זענען שיריים, ס'וואלט געדארפט גיין אויפן מזבח, אבער ניין איך געב עס פארן כהן. מה שאין כן תרומה, דאס איז אביו, ס'איז זיינס. ס'איז זיין געלט, ער קען מאכן מיט דעם וואס ער וויל. אויף דעם זאגט מען די תורה מלחם אביו, דאס טאקע קען ער זי יא גיין געבן. ורבא אמר, רבא געבט נאך א מהלך און ער זאגט, ואת חזה התנופה ואת שוק התרומה תאכלו אתה ובניך ובנותיך אתך, לייגט מיר צו די תורה, ווען קען איך גיין עסן? ווען קען איך דא גיין עסן די חזה ושוק? זאגט מיר די תורה, ס'מוז זיין אתך, בזמן שאתך, ווילאנג זי איז נאך מיט דיך אינגאנצן, זי וואוינט נאך ביי דיך, זי האט נאכנישט חתונה געהאט צו א צווייטן, דעמאלס קען זי ווייטער עסן חזה ושוק. אבער די מינוט וואס דיין טאכטער געגאנגען, זי איז שוין מער נישט אינגאנצן איתך, ווייל זי האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע, מיט א ישראל האט זי חתונה געהאט, גראדע ער האט זי גע'גט, אדער גראדע ער איז געשטארבן, יעצט קומט זי צו צוריק, זי איז נישט מער אינגאנצן איתך. אויב אזוי זאגט מיר די תורה, אויף די סארט פרוי, זי קען נישט עסן קיין חזה ושוק, ווייל דארטן פעלט עס אין איתך. אמר רב אדא בר אהבה זאגט רב אדא בר אהבה, תנא אונז האבן געלערנט כשהיא חוזרת לבית אביה חוזרת לתרומה ואינה חוזרת לחזה ושוק, ווי מ'האט יעצט טאקע דערמאנט אז יעדעס מאל א פרוי זי האט חתונה צו א ישראל, זי איז אבער א בת כהן, זי האט חתונה געהאט צום ישראל, זי קען שוין מער נישט עסן קיין תרומה, זי האט פארלוירן די גאנצע שייכות צום כהן. אבער יעצט וואס דער ישראל איז געשטארבן, זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער, צו זיי האבן זיך גע'גט, נישט דא קיין קינדער, גייט זי צוריק צום טאטן, האבן געזאגט יא זי גייט צוריק צום טאטן אבער נאר פאר אזוי ווייט, נאר פאר תרומה אבער נישט פאר חזה ושוק. דאס איז אבער אלעס נאר ווען זי איז געווארן א אלמנה, זי איז געווארן א גרושה. אבער בשביל בנה, אויב קומט זי יעצט און זי גייט צוריק עסן תרומה, פארוואס? ווייל זי האט געהאט א קינד פונעם כהן, ווי אונזערע מעשה פון די משנה, לאמיר נאכמאל קלאר ברענגען די מעשה, א בת ישראל וואס האט חתונה געהאט צום כהן, מעג זי עסן תרומה, זיי האבן געהאט א קינד צוזאמען, דער כהן איז אבער געשטארבן. זי איז געגאנגען און זי האט חתונה געהאט צו א לוי, יעצט קען זי מער נישט עסן, זי האט פארלוירן דעם גאנצן כח, די גאנצע connection צום כהן איז זי פארלוירן, זי האט א נייע מאן יעצט, יעצט וואס די נייע מאן איז געשטארבן, אפילו ער האט געהאט קינדער, די קינד לעבט שוין אויך נישט, פאלט זי יעצט צוריק צום כהן, הגם די כהן לעבט שוין נישט, אבער זי האט דאך געהאט א קינד פונעם כהן, און יעצט ווען זי קומט צוריק אין יעצטיגע מצב, נישט ווייל זי איז געווארן א גרושה אדער אלמנה פונעם כהן, ווייל זי איז געווארן יעצט א גרושה אדער אלמנה, נישט גרושה, ווייל גרושה איז זיין, לאמיר זאגן זי איז געווארן א אלמנה יעצט, זי האט פארלוירן דעם לוי, יעצט גייט זי צוריק צום כהן, הגם די כהן לעבט שוין נישט, אבער אין די יעצטיגע מצב, חוזרת אף לחזה ושוק, ווערט זי צוריק אינגאנצן אלע דיני כהונה, היות זי האט דאך א קינד וואס איז א כהן, א זרע האט זי געהאט מיטן כהן צוזאמען, גייט זי אינגאנצן צוריק און יעצט קען זי עסן אפילו חזה ושוק. דערציילט די גמרא אז מען האט דא געמאכט א חילוק, א פרוי וואס גייט צוריק אלס אלמנה גרושה, ניין ניין ניין, דו קענסט נישט עסן חזה ושוק, אה דו גייסט צוריק ווייל דו האסט א זון, יא געזונטהייט קענסט עסן חזה ושוק. דערציילט די גמרא אז אזל רב מרדכי אמרה לשמעתיה קמיה דרב אשי, רב מרדכי האט גענומען די גאנצע דרשה און האט עס פארציילט פאר רב אשי, ער זאגט אים מען האט געמאכט א חילוק ווי אזוי די פרוי מעג יעצט צוריק אנהייבן צו עסן, אמר, האט ער געזאגט רב אשי, מהיכא קא מתרביא, איך פארשטיי נישט. דו קומסט מיר זאגן ס'דא א געוויסע היתר א פרוי וואס קומט צוריק אלס איר קינד, מעג זי יא עסן חזה ושוק? ווי קומט די גאנצע געדאנק אז א פרוי דורך איר קינד קען זי יעצט צוריק אנהייבן צו עסן? דאס קומט דאך אלעס נאר ווייל איך האב די דרשה פון איר בת, איר בת כהן, איר בת, איר בת כהן, whatever וועלכע מהלך מ'איז נאר געגאנגען, רבי עקיבא דרבנן. קומט דאך אויס די גאנצע גאנצע געדאנק אז א פרוי זי קען צוריק קומען הגם זי האט חתונה געהאט מיטן לוי קען זי נאך אלץ צוריק קומען צו די כהונה דורך דעם ווייל זי געהאט א קינד לערן איך נאר פונעם פסוק, וועלכע פסוק? פון איר בת וואס רעדט דאך פון אלמנה וגרושה, פרעג איך דיך מי עדיפא לה מינה? קען דען זיין אז א פרוי וואס קומט צוריק דורך איר זון וואס די גאנצע איז נאר א לימוד פונעם פסוק פון אלמנה וגרושה זי קען עסן חזה ושוק אבער די אלמנה וגרושה אליינס זי קען נישט עסן חזה ושוק קען עס דען זיין? איז נישט די לימוד פון א פרוי וואס קומט צוריק דורך איר זון פונעם פסוק פון אלמנה און גרושה? אין אנדערע ווערטער, איך לערן עס דאך נאר, און ער קען נישט זיין שטערקער ווי אלמנה גרושה אליינס. און אויף דעם האט מען געזאגט ניין, התם כתיבה מיעוטא, הכא לא כתיבה מיעוטא. דו מאכסט דא א טעות. דא ווען די תורה זאגט מיר אז א קינד א קינד האט דעם כח אויף צוריק אריינשלעפן די מאמע אונטער די קינד אריין, און איך לערן עס טאקע איר בת, איז דאס נישט אז איך לערן עס, okay, איר בת ליגט עס יעצט אין דעם פסוק, און יעצט אלע פסוקים און אלע הלכות וואס דו זעסט ווייטער דא, ווי למשל א אלמנה גרושה, די אלע דינים פון אלמנה גרושה לייג איך יעצט אויך ארויף אויף די פרוי וואס איז אריינגעשלעפט געווארן דורך איר קינד? ניין עס ארבעט נישט אזוי. די תורה זאגט מיר דא פשוט, ס'איז דא א עקסטערע פרוי וואס זי האט אויך אזא מושג, זי קען צוריק אריינקומען און אנהייבן צו עסן. זי ווערט צוריק אריינגעשלעפט אין די כהונה. וואס זענען אירע דינים? עקסטערע דינים, נישט בכלל נישט קיין שייכות נישט צו אלמנה און גרושה. ביי אלמנה און גרושה האבן מיר יעצט געהאט די אלע הלכות, די אלע, די עטליכע מהלכים, האבן געזען ס'איז דא א חילוק צווישן חזה ושוק מיט תרומה. דאס איז אבער נאר געזאגט הלכות פאר אלמנה און גרושה. מה שאין כן א פרוי וואס איז אריינגעשלעפט געווארן, אויף זי איז קיינמאל נישט געזאגט געווארן דאס, און איך קען זיי נישט צוזאמלייגן, די פרוי וואס איז אריינגעשלעפט געווארן לערנט נישט אירע הלכות פון אלמנה און גרושה, און היות ס'איז צוויי פארשידענע זאכן, זאגט די אלמנה און גרושה. תרומה מעג זי עסן, חזה ושוק קען זי נישט עסן. מה שאין כן א פרוי וואס איז אריינגעשלעפט געווארן דורכן קינדער, יא הגם די געדאנק אז עס איז דא אזא מושג לערן איך פון איר בת, אמת, אבער איר הלכות זענען אייגענע הלכות, און פאר דעם תרומה מעג זי עסן, און נישט נאר תרומה מעג זי עסן, נאר אפילו חזה ושוק, דאס מעג זי אויכעט עסן. איז געשטאנען די משנה בת כהן שנישאת לישראל. און אויף דעם זאגט די גמרא, תנו רבנן לאמיר דא ברענגען א אינטערעסאנטע ברייתא. די ברייתא זאגט אין פסוק שטייט ושבה אל בית אביה. די תורה זאגט מיר די אלמנה די גרושה דו וועסט צוגיין צו דיין טאטנ'ס שטוב דו וועסט גיין עסן דארטן תרומה ושבה אל בית אביה. און די תורה זאגט מיר פרט לשומרת יבם. א פרוי וואס זי איז טאקע א בת כהן, און זי קלערט, איך בין א אלמנה, מיין מאן איז געשטארבן, איך וויל צוגיין צו מיין טאטנ'ס שטוב, זאגט מיר די תורה אבער ושבה אל בית אביה, אויב דיין קלער איז דו ווילסט צוגיין צו דיין טאטנ'ס שטוב, אבער באמת ביסטו נאך מחובר צו א צווייטן מענטש, פארוואס ווייל מען דארף נאך גיין מאכן יבום מיט דיך, זאגט מיר די תורה ניין ניין ניין, דאס הייסט נישט אפגעהאקט, דאס הייסט נישט צוגיין צום טאטנ'ס שטוב. ווען דו ביסט נאך צוגעבינדן צו איינעם, ווייל דיין מאן איז געשטארבן און כ'האב נישט געהאט קיין קינדער, דארף מען יעצט גיין מאכן יבום צו חליצה. נאר יענער שלעפט, געב מיך א חודש צוויי, לאמיך אביסל זיך בארואיגן. מאכט זי זיך א חשבון, okay, כ'וועל אים געבן א חודש, זאל ער נעמען צוויי חדשים, אין די meantime וועל איך גיין צו מיין טאטן און איך וועל עסן דארטן תרומה. זאגט מיר די תורה ניין דאס ארבעט נישט. אין די meantime, דו ביסט נאך אלץ מחובר צו דעם יבם. אנע דעם וואס ער זאל מאכן יבום אדער חליצה, קענסטו נישט זיין א פרייע פרוי, קענסט נישט געהעריג צוגיין צו דיין טאטן, זאלסטו וויסן יעצטיגע מצב, נישט דא קיין תרומה פאר דיך. אזוי אויך כנעוריה, פרט למעוברת. א פרוי וואס מאכט זיך א חשבון, איך בין דאך א בת כהן, מיין מאן ישראל איז טאקע געשטארבן, און איך ווארט אויף א קינד פון אים, אבער אונז האבן נאכנישט געהאט קיין קינדער, אויב אזוי אין די meantime ווילאנג איך האב נישט מיין קינד פון אים מעג איך עסן תרומה? זאגט מיר די תורה ניין, כנעוריה, דו קענסט נאר צוגיין צום טאטן שטוב ווען דו קומסט אין די זעלבע מצב ווי דו ביסט געווען אלס כנעוריה, אזוי ווי דעמאלטס ביסטו נישט געווען קיין טראגעדיגע פרוי, יעצט קענסטו אויך נישט זיין טראגעדיג, אז דו ביסט טראגעדיג, נישט דא קיין תרומה פאר דיך יעצט, און אוודאי נישט ווען די קינד איז געבוירן, ביסטו שוין עכטיג מחובר צו דיין מאן ישראל, און אוודאי דעמאלטס נישט דא קיין תרומה. נאר אויף דעם קלערט די גמרא, והלא דין הוא. וואס? אויף דעם דארף איך האבן א לימוד? א פרוי וואס איז טראגעדיג פון א ישראל, זי קען נישט צוגיין צו איר טאטן שטוב עסן תרומה, איך דארף האבן א פסוק פאר דעם? והלא דין הוא, איך האב א קל וחומר אויף דעם. און ער זאגט אזוי, ומה במקום שלא עשה ולד מן הראשון כולד מן השני, וואס מיינט עס לפוטר מן היבום? לאמיר פארציילן די מעשה. מה דאך אין א מעשה וואס איז געווען אזוי, א פרוי זי האט חתונה געהאט מיט איר ערשטע מאן, זיי האבן געהאט א קינד צוזאמען, דער ערשטער מאן איז אבער געשטארבן. ווייסט זי, okay, איך האב געהאט א קינד, איך בין אלעס פיין, נישט דא קיין יבום, ס'איז גארנישט דא. איז זי געגאנגען און זי האט חתונה געהאט צו א צווייטע מאן. מיטן צווייטע מאן האט זי קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, ער איז ליידער געשטארבן. לויפט זי צו בית דין, און זי קלערט, איך דארף האבן יבום, איך דארף נישט האבן יבום. און מען פרעגט זי, וואס איז די שאלה? זאגט זי, וואס הייסט? איך האב קינדער. איך האב געהאט קינדער מיטן ערשטן מאן, און איך נאר מיטן צווייטן מאן האב איך נישט געהאט קיין קינדער, אבער וויבאלד איך האב קינדער לכאו' נישט דא קיין מצוות יבום. זאגט בית דין פאר די פרוי, דו מאכסט א גראבן טעות. אוודאי דא מצוות יבום. איך קוק נישט צו דו האסט קינדער, איך קוק צו די נפטר האט קינדער. אז דער נפטר האט נישט קיין קינדער, אויב אזוי אוודאי דא א מצוה פון יבום. און איך זאג נישט די קינד פונעם ערשטע marriage, ברענג עס כאילו געב עס פארן צווייטן, איך זאג נישט אזא סארט זאך, נאר איך זאג ס'נישט געווען קיין קינד צו דעם נפטר, אויב אזוי דארף מען גיין מאכן מצוות יבום. לאמיר זען עס די ווערטער אינעווייניג, ומה במקום שלא עשה ולד מן הראשון כולד מן השני, איך ברענג נישט forward דאס קינד וואס זי געהאט פונעם ערשטן מאן, כאילו איך געב עס פארן צווייטן, אה ס'איז געווען דא קינדער, לפוטרו מן היבום זאגן אה ס'נישט דא קיין מצוות יבום. דאך עשה עובר כילוד. ווען א פרוי זאל קומען צו בית דין זאגן, איך בין נישט זיכער צו איך דארף האבן יבום, איך בין נישט זיכער צו מען דארף עפעס מאכן מיט מיך, ווייל הגם טאקע מיין מאן איז געשטארבן אן א קינדער, אבער איך ווארט א קינד פון אים. עט בית דין זי זאגן, דו ביסט פטור, נישט דא קיין מצוות יבום פאר דיך. איי די קינד איז נאכנישט געבוירן? אמת. אבער עשה עובר כילוד, א עובר וואס ווארט צו ווערן געבוירן, קוק איך שוין אן כאילו עס איז געבוירן. דאס הייסט, ביי יבום פון איין זייט זאג איך, איך שלעפ נישט forward א קינד פון די previous marriage אריין צו די נעקסטע marriage, דאך זאג איך דיר אבער, א נישט געבוירענע קינד הייסט כאילו שוין געבוירן. איז מקום שעשה ולד מן הראשון כולד מן השני, אין א פלאץ וואס איך זאג יא, איך שלעפ דאס קינד פון די previous marriage און איך שלעפ עס אריין כאילו ס'שטייט דא ביי די צווייטע marriage. און לאמיר פארציילן די מעשה. ווען איך זאל האבן א בת כהן, זי האט חתונה געהאט מיט א ישראל, זיי האבן געהאט א קינד צוזאמען, דער ישראל איז געשטארבן, ווייסט זי, okay, איך קען נישט גיין עסן תרומה, ווייל איך בין נאך אלץ מחובר צו דעם ישראל. יעצט אבער איז זי געגאנגען זי האט חתונה געהאט צו א צווייטע ישראל, דער איז אבער געשטארבן, מאכט זי זיך יעצט א חשבון, זי זאגט איין מינוט. איך בין דאך א בת כהן, מיטן צווייטן מאן האב איך נישט געהאט קיין קינדער, נו, דאס הייסט איך בין נישט מחובר צום ישראל, איך קען צוריק גיין צו מיין טאטן אין שטוב, איך קען גיין עסן דארטן תרומה. זאג איך פאר די פרוי וואס עפעס? דו האסט דאך א קינד פון די ערשטע marriage, איך שלעפ דאס קינד forward כאילו די ערשטע marriage ברענגט דאס קינד, און יע, קוק דו האסט א קינד, דו ביסט מחובר צו א ישראל. אויב אזוי, מה דאך אין א פאל ווי יבום, וואס איך שלעפ נישט דאס קינד פון די previous marriage forward, זאג איך דיר אבער, א עובר הייסט כאילו ס'איז געבוירן, איז אוודאי דא אין א פאל ווי תרומה, וואס איך שלעפ forward א קינד פון די previous marriage, איז אוודאי און אוודאי, זאג איך דיר אינו דין שנעשה עובר כילוד, איז דאס נישט קיין פשוט'ע זאך אז איך גיי דיר זאגן א א נישט געבוירענע קינד הייסט שוין דאס קינד איז געבוירן, און פאר דעם אז זי ווארט דא אויף א קינד פון א ישראל, אפילו זי איז א בת כהן, קען זי נישט גיין צוריק צו איר טאטן עסן שטוב, און עסן תרומה דארטן, ווייל דער נישט געבוירענע קינד איז אוודאי שוין אזוי ווי א געבוירן קינד. איז דארף איך האבן א פסוק אין ער וואס זאגט מיר ניין, דו מעגסט נישט גיין צו דיין טאטנ'ס שטוב עסן ווייל דו ביסט טראגעדיג. כ'ווייס. מה דאך, לאמיר אויסשמועסן די גאנצע קו וחומר יעצט. מה דאך אין א פאל פון יבום וואס איך שלעפ נישט forward דאס קינד פון די previous marriage צו די next marriage, זאג איך דיר אז א נישט געבוירענע קינד הייסט שוין ווי עס איז געבוירן. אוואדע, ווען דא ביי תרומה שלעפ איך forward פון די ערשטע marriage אריין צו די צווייטע marriage, אוואדע זאג איך אז א נישט געבוירענע קינד הייסט שוין א געבוירענע קינד. און אויב קוק איך דאס קינד איז שוין א געבוירענע קינד, מיינט דאס אז זי האט שוין געהאט דא א קינד פון דעם ישראל, איז אוודאי מעג זי נישט עסן תרומה ביי איר טאטן שטוב. איז מוז איך האבן א פסוק כנראה וואס זאגט מיר נע, פרוי מעגסט נישט גיין צו דיין טאטן שטוב ווייל דו ביסט טראגעדיג? ס'איז דאך פשוט, ס'איז א קל וחומר. אויף דעם זאגט די גמרא לא, די קל וחומר קלאפט נישט, פארוואס? ווייל באמת איז דא צוויי פארשידענע אייגנשאפטן ווען דו ווילסט גיין פארגלייכן תרומה מיט יבום ס'קלאפט נישט, און לאמיר דיר מסביר זיין זאגט ער אזוי, מה לי עשה עובר כילוד לענין יבום, ביסט גערעכט טאקע, ביי יבום זאג איך דיר אז א פרוי וואס איז טראגעדיג קוק איך שוין אן אה די קינד איז שוין געבוירן, און פאר דעם מ'גייט נישט מאכן קיין יבום מיט די פרוי ווייל איי ניין דו ווייזט אויף א קינד דאס הייסט שוין כאילו ס'איז געבוירן, אבער ס'דא א אנדערע די צד פון דעם איז שהרי עשה מתים כחיים. א טויטע קינד קוק איך ביי יבום אויכעט אן אנדערש ווי ביי תרומה, און איך קוק אן א טויטע קינד כאילו עס איז נאך דא. וואס הייסט? לאמיר זאגן די מאן איז געשטארבן און געהאט א קינד, נאר א טאג נאכדעם וואס די מאן איז געשטארבן איז די קינד געשטארבן, לויפט די פרוי צו בית דין און זאגט פאר בית דין, איך דארף מאכן יבום, מיין מאן איז געשטארבן, אונז האבן נישט קיין קינדער צוזאמען. פרעגט זי, ענק האבן קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער? יא, אונז האבן געהאט קינדער ביז נעכטן, אבער די קינד איז אויך געשטארבן, היינט שטיי איך אנע גארנישט. זאגט מיר בית דין, ניין ניין ניין, די טויטע קינד קוק איך אן כאילו ס'לעבט, דיין מאן איז געשטארבן מיט קינדער, און פאר דעם איז נישט דא קיין מצוות יבום. נעשה עובר כילוד לענין תרומה, שלא עשה מתים כחיים. לאמיר גיין די פארקערטע וועג, ביי תרומה ווייסן מיר דאך אז איך קוק נישט אן א מתים כחיים, ווען די פרוי זי האט חתונה געהאט מיט א ישראל, זיי האבן געהאט א קינד צוזאמען, אבער דאס קינד איז יעצט געשטארבן, זאגט זי איך בין פטור פון איך ישראל, איך האב מער נישט קיין שייכות צום ישראל, ווייל מיין קינד איז געשטארבן. דאס הייסט, א טויטע הייסט נישט ווי לעבעדיג. איז אויב אזוי אויך, ווען ס'קומט צו טראגעדיגע, זאג איך נישט אז א טראגעדיג הייסט אזוי ווי לעבעדיג. און פאר דעם זאגט די גמרא די צוויי זאכן זענען צוויי פארשידענע זאכן. ביי יבום טאקע זעה איך אזא סארט זאך, אז א טראגעדיג הייסט כאילו ס'איז געבוירן, פון די אנדערע זייט זאג איך א טויטע הייסט אזוי ווי ס'לעבט. מה שאין כן ביי תרומה זאג איך נישט אזא זאך, ווי ביי תרומה זאג איך קלאר, א טויטע הייסט א טויטע, פאר דעם דו ביסט דו ביסט disconnected פונעם איסור. אויב אזוי אויך, לגבי טראגעדיג, מוז נישט זיין די הלכה די זעלבע זאך. און פאר דעם תלמוד לומר זאגט מיר די תורה כנעוריה פרט למעוברת, זאגט מיר די תורה, אליינס וואלסטו עס נישט געוואוסט, פון א קל וחומר וואלסטו עס נישט געוואוסט, זאג איך דיר כנעוריה אז יעדע טראגעדיגע פרוי, דו קענסט נישט צוגיין צום טאטן עסן, איי איך האב נישט קיין קינדער, איך ווייס, אבער כנעוריה דו ווייזט אויף א קינד, און דאס איז מיר גענוג צו זאגן אז דו קענסט נישט עסן תרומה. נאר די גמרא זאגט יעצט ואיצטריך למיכתב כנעוריה למעוטי מעוברת, ואיצטריך למיכתב וזרע אין לה. אז מען קוקט אריין אין פסוק, לכאו' שטייט דא צוויי זייער ענליכע זאכן, תורה זאגט אונז וזרע אין לה, אה דו קענסט צוריק גיין, און כנעוריה דו ביסט טראגעדיג דו קענסט נישט צוריק גיין, דאס הייסט דו מוזט זיין אינגאנצן פריי פון גארנישט דעמאלטס קענסטו צוריק גיין. איז דאס נישט די זעלבע געדאנק? אויף דעם זאגט די גמרא ניין איך דארף האבן ביידע, דאי כתב רחמנא וזרע אין לה, וואלט ווען נאר געשטאנען די ווערטער וזרע אין לה פארשטיי איך okay, מעיקרא חד גופא, והשתא תרי גופי, די חיסרון פון א פרוי וואס האט א קינד איז, ווייל לכתחילה איז זי געווען איין גוף, זי האט געהאט א קינד יעצט איז דא צוויי פון זי, אה, אזא פרוי דו קענסט נישט צוגיין צו דיין טאטן שטוב דו קענסט נישט עסן תרומה. אבל מעוברת, אבער א פרוי וואס איז טראגעדיג דמעיקרא חד גופא, והשתא חד גופא, וואס זי איז געווען לכתחילה איין גוף, און יעצט איז נאך אלץ איין גוף, די קינדער נאכנישט געבוירן. אימא תיכול וואלט איך געמיינט okay זי מעג יא נאך צוגיין צו איר טאטן שטוב, צריכה דארף איך האבן יעצט, סיי וזרע אין לה און אויך מיר כנעוריה, ניין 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 טראגעדיג, כ'ווייס ביסט נאך אלץ איין גוף, העלפט דיך נישט, דו מעגסט נישט צוגיין ביי דיין טאטן עסן תרומה. פארקערט, ואי כתב רחמנא מעוברת, שרייב נאר כנעוריה און פון דעם ווייס איך שוין די רעשט, זאג איך דיר ניין, דאס איז דווקא דארטן, דו ווייסט פארוואס זי קען נישט צוגיין צו איר טאטן שטוב, דמעיקרא גופא סריקא ווייל ביז יעצט איז זי געווען א ליידיגע גוף והשתא גופא מליא, אה דו ביסט א גופא מליא ביסט א פולע גוף ביסט אנגעפילט דו ווארטסט אויף א קינד, אה וועגן דעם קענסטו נישט צוגיין צו דיין טאטן שטוב, אבל זרע אין לה, אבער א פרוי וואס האט שוין געהאט א קינד, דמעיקרא גופא סריקא וואס לכתחילה איז זי געווען ליידיג, והשתא גופא סריקא יעצט איז זי אויך צוריק ליידיג, די קינד איז שוין געבוירן, שטייט זי אין די זעלבע מצב, זאגט זי, קוק איך בין געווען ליידיג האב איך געמעגט עסן, יעצט בין איך דאך ווייטער ליידיג און מעג איך לכאורה ווייטער עסן, אימא לא קען איך זאגן okay זי האט נישט קיין פראבלעם, זי מעג טאקע יא צוגיין עסן תרומה, זיכער וועגן דעם דארף איך האבן ביידע, סיי וזרע אין לה, סיי כנעוריה, א יעדע פרוי, סיי צו דו האסט געהאט קינדער, סיי צו דו ווארטסט אויף א קינד, אין די יעצטיגע מצב, דו קענסט נישט צוגיין צו דיין טאטנ'ס שטוב, פארוואס אדער ווייל וזרע אין לה, אדער כנעוריה, די חסרונות ווי מ'טוט עס אויסגעשמועסט אין די ספרים.